native language, but allow me nonetheless to bid you very, very welcome to the embassy. Thank you. Það okkur auðvitað á sendiráðinu afskaplega mikið heiður og ánægja að fá ykkur til okkar og geta orðið að liði í tilefni dagsins. Þetta ekki okkar boð, þetta boð Guðbjarts Hannessonar velferðarráðherra og þess vegna ætla ég ekki að hafa mín orð mikið fyrir, heldur bjóða honum að ávarpa ykkur. Ágætu gestir, ég fagna því að fá tækifæri til að vera hérna með ykkur í dag og fá tækifæri til að hitta ykkur þessi glæsilegu keppendur sem hér eru komnir til þess að sýna hvað Íslendingar geta og kunna í íþróttum og öllum þeim sem að þeim standa, þjálfurum, fararstjórum, aðstofafólki, fjölskyldum og öllum stuðningsaðilum sem hafa lagt hér hönd á plóginn og gert það mögulegt að koma hér með öflugan hóp til þess að taka þátt í þessum ólympíuleikum hér í London. Og það hefur verið sérlega ánægjulegt að fylgjast með ólympíuleikunum og líka hvernig Bretarnir hafa fjallað ólympíuleikana. Það er svo augljóst að þeir hafa mikinn metnað fyrir þessa keppni og hafa mikinn áhuga á því að sanna þeir taka ekki síður vel á móti í fallaða fólki sem hér að keppa heldur en þeim sem voru hér fyrir mánuði síðan. En það eiga þeir svo sem langa sögu í sambandi við íþrótti fallaðra, hafandi komið á íþróttum hér í upphafi eftir stríði og kannski verið upphafsmenn af því að vekja athygli á því að fólk sem fyrir með einhverju föllum getur keppt í íþróttum og sýnt að frábæra á það. Það í sjálfsög ekki tilefni til að vera með langar ræður, en þó er það þannig að við langar svolítið til þess að fagna því líka sem velferðarráðherra þessu íþróttahreyfingin og íþróttafélag fatlaðra hefur staðið vel af uppbyggingu íþrótta, stuðlahreyfingu og þar með heilsu og bæta líðan fólks og raunar gegnt gríðarlega miklu hlutverki varðandi endurhæfingu og styrkingu og þol og lífsgæði hjá því fólki sem hjá ykkur hefur verið í þjálfun. Og það er ekki bara í íþróttafélagi fatlaðra, heldur einstaklingar út alla íþróttahreyfinguna að sjálfsögðu og taka þátt í jafnréttis við aðra og keppa þar. Og það hefur líka verið aðdánavert, ég var einmitt að segja þá núna fyrir stuttu, það er jákvæðnin og kraftur sem fylgir þessu fólki. Ég bara stundum þannig að maður gráti næri yfir hvernig sumt fólk getur gert hluti sem hann sjálfur vandræði með. Og það er bara eitthvað sem gefur okkur og samfélaginu gríðarlega styrk að fylgjast með ykkur sem eru hér keppendur, fylgjast með öllum hinum keppendunum sem fengi ekki tækifæri til að vera hér. Margir hverjir fólk búin að vinna verulega góða árangur og hefur kannski átt að vera, en kvótarnir sem settu voru leyfðu það ekki. Þetta er fyrir okkur sem erum að vinna í að reyna að endurreisa íslenskt samfélag og endurbyggja það gríðarlegur styrkur. Að sjá hversu öflugt þið eruð og hversu vel þið standið að málum og gefa okkur kjark til þess að vinna inn í framtíðina. Og það er kannski þess vegna sem að meira segja Bretarnir og við höfum tekið eftir því að hér er verið að tala fólk sem hetjur, fólk sem hefur sýnt að það hefur styrk og þor og kjark. Og það er það sem ég vil þakka ykkur, Helgi, Matthildur, Jón Margeir og Kolbrún Alda, það er að þakka ykkur fyrir að gefa okkur þennan kraft inn í íslenskt samfélag og sína okkur hvað best eru megnur og hvetja okkur þá að við til afreka í tengslum við það. Það er svolítið gaman að lesa markmiði sem að íþróttafélag fatlaðra setur fyrir afreksíþróttir. Þau eru ótrúlega einföld. Þeir ætla bara að vinna til verðlauna og að minnsta kosti að komast í úrslit. Og nú ætla ég að treysta því að allir þeir sem hér keppa fyrir okkar hönd megi eiga að gera sitt besta. Því það er það sem skiptir máli á svona móti, að þeir fari sjálfir sáttir frá því sem þeir hafa lagt fram. Og það er ekki hægt á því að ef þeim gengur vel og þeir sýna það sem þeir best kunna og geta, þá munum við hífa sér út af þess árangurs. Nú, ég vil í leiðinni flytja ykkur kveðju
frá íslensku stjórnvöldum og hvatningu, þó að ég sé bara ekki einn sem fulltrúi akkurat hér í sendiráðinu, þá vil ég flytja ykkur kveðju frá íslensku ríkisstjórninni og hvatningu til ykkar hérna afreka á þessu móti, en þó fyrst og fremst að þetta megi fara vel fram, þið megi njóta vel og ég ætla að óska ykkar fjölskyldum og öllum þeim sem hér hafa unnið til hamingju með þennan mikla árangur sem þegar hefur nást og óska eftir að við fáum að fylgjast með og sjá hvernig þetta þróast í framhaldinu. Ég ætla svo leið að nota tækifæri að þakka sendiherrunum og starfsfólkinu hér í sendiráðinu fyrir að gefa okkur tækifæri að hittast hér. Ég held að sé ágætt einmitt núna daginn fyrir setningu að fá tækifæri til að hittast allir hópurinn og svona fá tækifæri til þess að spjalla saman og kannski að dreifa huganum á liti vegna þess að þetta hlýtur að fylgja mikið stress að fara að keppa. Það er mörgu að líka, það er strax orðið varfið og það er aðdáunarvert líka